tardi, bon tardi radio escuchanan di Voz di Boneiro. Bon bini den nos programa di deporte manera semper bo a costuma cune. Di djaluna pa djabierne caminda nos ta duna bo informacionnan di deporte tanto local tambe como internacional. Awe mi a bolbe lubida mi bril. Ke ta pasando anto Boris? Hombo. Pero nos ta haci nos best si pa cu e parti aki. Un saludo pa Boris, saludo pa Erika Mercera, Rey Fini tambe, Feliciano. Y naturalmente tur nos oyentenan cu ta hunto cu nos den e programa di deporte tur dia di merdia. Así que radio, e radio cu nos no ta pretende di ta number un, nos no ta pretende di ta number dos, tampoco nos ta pretende di ta number tres. Djis wak e camera, wak bo cara den spiel, nos tur wak nos mes, nos ta nos mes, simplemente facil asina e cos ta. Boris, con ta aki koffie wea? We si nada di koffie. E koffie ta na caminda. Bon. Café Boris. Asina ei. Shownan, nos tin, laga nos ranca sali cu algun informacion di deporte. Awe mi ta bin cu un pregunta masha facil mes, pasobra awe si e galiña mester bay, o no? Of Boris dia ta bay cas cune. Ke me awe ki rato nos ta bin cu un pregunta hopi facil pa bo por gana e galiña cu nos ta tin pone ei, cu Juenin por a gane. Nos ta bin cu un pregunta facil di mundial. Esaki si bo por google buskele, bo por haña riba google. Esun djayera tambe bo por haña riba google, pero bo mester sa kon pa bo busk'é. Bo comprende? Asina. Shona, loke nos tin na noticia awe ta lo siguiente. Un bunita gesto pa loke ta trata e delegacion di Little League. Mientras tanto tin cu bisa bo ekipo di Little League di Boneiru aya na Sabana Grandi ayera a sufri un derota di 6-3 contra e seleccion di Aruba. Esey a pone cu e ekipo di Boneiru no a clasifica pa final pa di Little League aya na Sabana Grandi, Puerto Rico. Pero Nan ta bezig, nan ta hungando si pa e di tres i kuater lugá, konsiliashon, algu así nan ta yam'el entre ku Bahamas. Pasobra Bahamas a pèrdè kontra Repúblika Dominikana, e ora ta nifiká ku Aruba i Repúblika Dominikana ta hunga e final di Sabana, na Sabana Grandi di Little League aya na Puerto Rico. I si mi no ta erá ku Boneiru ku Bahamas lo ta hungando kaba òf nan lo a hunga kaba. Te kaminda ku nos sa un ora ku nos a wak e wega òf ta kon Bahamas tabata gana tres pa nada. Si ta asina ei nos por wak ku nos oyentenan ku ta siguiendo e weganan pa laga nos sa. E otro un banda tambe Aruba dal Boneiru segun mi den Junior League tambe Boneiru hay un sota cerca Aruba. Esei nifiká tambe ku Boneiru no haña e oportunidat pa sigui pa hunga semifinal den Junior League na Sint Maarten. Ta Aruba, Nicaragua segun mi tambe, Repúblika Dominikana, es paisnan ei haña e oportunidat pa hunga semifinal den Junior League na Puerto Rico. Pero all by all nos muchanan a duna bon papel den sigur sigur den Little League. Nan ta nan a yega te den e miyon kuaternan, nan ta hungando pa e posishon number tres awor ei. Pero nos spera ku nan lo bin bek den wega òf ku nan lo gana e wega i tambe kaba na di tres lugá. Pero nos tin ku bisa bo ku nan a hasi un bon papel. Sigur aya na cosa y nos mester ta orguyoso di nos muchanan di Little League. Mester ta hopi orguyoso di nan pasobra nan ta creciendo y pronto nos tambe lo yega Willemsport. Nos koffie yega aki, nos dal un tiki koffie. Esta bon koffie di Boris. Asina ei. Asina ta e situashon pa loke ta Little League i tambe Junior League. Un gesto ku nos ta apresiá, un bunita gesto na delegashon di Little League. E ta bisa lo siguiente, Djamars na Milik Fashion i Bistro tabata tin e privilegio di kompartí un atardi hopi spesial ku e tim di Little League di Boneiru i e hóbennan talentoso. Tabata un gran alegria pa yama nan bon biní, mira nan disfrutá di un dushi lunch i riba tur kos pa mira nan yena e restorant ku nan sonrisa, kantika i entusiasmo miéntras nan ta baila. Momentonan manera esakinan ta rekordá ku berdadero hospitalidat ta tokante di kompartí eksperensia inolvidabel. Danki pa permití Milek Fashion i Bistro forma parti di e bishita. Portanan semper lo ta abrí pa henter e delegashon di Boneiru. Tremendo esei tambe tabata ta. Ke men tin kosnan ta tuma lugá, ta kòrda riba nos personanan. Interesante ta tambe ku tin tres persona a sali di Boneiru pa Vierdaagse Nijmegen. Manera bosan sa tur aña tin e aktividat aki aya na Hulanda. Anto nos tin nos hendenan ku aña den aña afó ta partisipá na Vierdaagse Nijmegen. I e siman ku ta tambe ta tin, den e siman ku ta bai aki tambe ta tin tres hende a sali for di Boneiru pa bai tuma parti na e tradishon kaminata di Vierdaagse Nijmegen, Hulanda. Aki nan ta trata di Roy Martinez ku ta bai pa di binti bia kaba i Nazario Alberto ku tin un rèkert butá den su partisipashon pa loke ta Vierdaagse Nijmegen. E aña aki ta su di 21 biaha ku e ta bai. E aña aki tambe pa promé bia ta bai Juan Jose Mezquita Nunes ta bai pa promé biaha. Ta un eksperensia nobo p'e i e aña aki aya na Hulanda. Navarro i Roy ta gradisí Arnold i señora di parti di e kompania ku a duna nan e aporte aki. I tambe na tur aña ku e kompania ku ta sponsor nan sigur ta hasiendo un bon trabou pa nan. Pe por mira Roy i Nazario ku un flanel ku e representante di e kompania ku ta sponsor nan aya na Hulanda. Na Vierdaagse Nijmegen, asina. E koleganan di Juan i amigu tambe famianan di Roy i tambe Nazario tabata presente i nan a saka un potret huntu na momentu ku nan tabata prepará pa bai tera friu pa bai partisipá na Vierdaagse Nijmegen. Nos ta deseá nan di parti di Bosi Boneiru sigur n'e parti aki tambe pa ku e nan partisipashon aya na Vierdaagse Nijmegen. Tremendo. Sho awe nos ta bai por ta un poco cortico awe ke programa di deporte. Mirando ku otro compromisonan ku nos tin pendiente tambe. Ketu bai den gara di mundial. Pero prome ke esei la nos para ketu na FFB un rato tambe. Ayera nos a conversa ku Luti. Yera nos a kombersá ku Luti pa loke ta trata e parti di e reunion ku nan tabata tin ku di FFB. Nos a komprendé ku direktiva di FFB a manda un karta di invitashon pa un reunion general ekstraordinario tambe na tur ekipo. E ta bisa lo siguiente, Apreciable dirigente, conforme peticion di mayoria miembro di directiva di FFB, ta invita bo pa un reunion general extraordinario. E reunion ki ta programa pa tuma lugar e siman cu ta bini aki, dia 22 di juli pa ta exacto, di shetor pa nuebor di anochi, den sala di tur e miembronan sa ta na unda. Den sala di habitat aya na na Hato. Amen. E puntonan di agenda ta konforme petishon hasi di ekiponan. Nos ta spera di konta ku representantenan di tur ekipo. E karta aki ta interesante pasobra ta ekiponan a pidi pa FFB yama un reunion ekstraordinario pa nan atendé algun puntonan di agenda manera nan a pidi i akinan nos ta mira ku FFB a honra petishon di e ekiponan. Awor nos un ta sinta ketu rumannan. Kosnan ta fututu! A mi dal un tiki kòfi. Kosnan ta fututu! Papié o no papié? Amo. Ma tende ta asuntu di ke atende den e reunion ei ku asuntu di direktiva. Agora bon, m'a komprondé, m'a komprondé den ei for nan e paranan ta papia. Nos a tende ku tin asta kuenta i moshon i deskonfiansa ta na kaminda. No sa sigur. ken den direktiva tin ku bai, ken tin ku keda. Parse nos a komprondé ku tin tres miembro di direktiva so nan ke pa keda, sobrá tin ku paketá bai numa shonnan. E e ta di koe ku nan hinta kaba. Nan di tres miembro di direktiva so nan ke mira sintá eiden. Sobrá por paketá pa bai. Mi tende hasta kuenta den nòmber di presidente nobo ku yen ko ku ko ku ko ku ko nei. Abo san sa ta kuantor tin. Tin konan ta sosodé mei mei mundial aki si. Bo san a ripará na Boneiru, FFB no ta sinta ketu no. Ekiponan tampoko. Nan sigui bebe un tiki kòfi. Dal un tiki kòfi kayente kayente aki rumannan. Ata otro koma aki. Ayera nos a papia ku e presidente di FFB, nos a puntra over di asuntu di selekshon ku tin ku partisipá, ku tin bai kompetí, pasobra masha dia Boneiru no ta partisipá den den ayafó mas, nos ta bai kompetí. Boneiru tin ku bai kuminsá kompetí pa e parti di Nation League den luna di sèptèmber, den e promé window di FIFA. Òf mihó bisa di Concacaf, kaminda ku Nation League pa e region di Concacaf ta kuminsá, Boneiru ta den. No hende di ku nos si ta aki dos luna e e Boneiru tin ku representá su mes en hungadó e tim di futbòl tin ku representá Boneiru den Nation League. Nan no ta tene nada nada di entrenamentu. Nan ta tende nada nada, anto aya banda nan nos a comprende cu director tecnico su contract a caba, mester nombra director tecnico nobo, anto no ta asina ta cu e director tecnico cu su contract a caba nan lo alegra su contract Un par di bia mas. Anto bo sa sa kon no, hopi bia no, bo ta wak resultado, a base di resultado di direktor tékniko, bo ta evaluá ku bo ta verleng su kontrakt, ke ta keda òf si ta e mes ta disidí ku el a yega na e parti final e no ta sigui mas. Anto esei nos informashon ei nos no sa, pero aparentemente e direktor tékniko aktual lo no t'ei mas, su kontrakt a kaba i e no lo bai haña un verlenge òf un kontrakt nobo pa sigui ku selekshon. Bo a manda Boris? Ke men di mi, nos dos ta huntu, nos dos tin problema, ami ta bai resulta den un komishon aya banda nan, anto ora mi ta den e komishon aya banda nan hamas i nunka Boris por bira DT atrobe. Mi bisa nada no, mi bisa nada, esun ku sa, sa. Nos ke sa kon ta para ki dia FFB ta trese un kuerpo direktor tékniko. Un cuerpo tecnico nobo pa nos seleccion. Ki dia trainingnan ta cuminsa? Esey ta segun cu e nan ta puntra nos, no? Hungadornan, dirigentenan cu ke sa. Ki dia ta nombra un cuerpo di tecnico nobo pa nos seleccion? Anto ki dia ta nombra ta cua ten hungadornan cu lo wordo yama pa forma parti di seleccion of tur ta biba na Hulanda den exterior? Asina ey. Ban serio shownan. Ora bo, mi bisa nada. Mi bisa nada. Scucha bo scucha na Bos di Boneiru. A mi dal un tiki koffie, hombre. Koffie ki a mas cayente cu nunca. Dicon bo bin ke koffie ki cayente, Boris? Si? Awor la nos dal un tiki koffie kima lep numa. Shownan, nos liñanan ta abri, pero prome ke esei la mi haci un pregunta. Boso ta esei mas bin pe pa awe. Pa nos haci un pregunta. E pregunta ta facil di mundial. Pero mientras tanto nos tin cu bisa bo FIFA tambe ta den investigacion, a pidi un investigacion rondó di e asunto di guera di Malvina. Ki guera di Malvina ta haci den mundial ha? Bo bo por bisa mi goy? Abo sa dje guera ey? Guera di Malvina. Ablief? No tin punta nochi te ki guera di Malvina tin ta maka den mundial shownan. FIFA ta bai hasi un investigashon na Argentina pa asuntu di kuenti Malvina ku yen ko ku konei. Nan su aki ke ta bisa, e komunikado ki ta bisa, Prome Minister Ingles ta reakshoná riba banderin di Malvina. Anto ya banda nan FIFA ta habri un investigashon rondó di asuntu di banderin Malvinas. Kiko esaki ta? Malvinas a hunga den mundial? E tambe ta ta un dja nobo nan den mundial? E ta bisa kisas e Kopa Mundial lo no por ta di Reino Uní, pero e islanan Malvinas sí ta pertenesé na Reino Uní. Malvinas, Reino Uní. Ami komprondé nada ei. Nos sigui lesa. Ku e palabranan ei e ofisina di Prome Minister Britániko a reakshoná riba e kontroversia ku a surgi djarason último despues di e wega di semifinal entre selekshonnan di Inglatera i tambe Argentina. Despues di e viktoria ku skor di dos pa un di Argentina, algun hungadó di e selekshon argentino a bai serka algun fanátiko ku tabata ta den tribuna i a tuma un banderin serka nan i seguidamente a bai ku esaki riba tereno di wega. Riba e banderin por a lesa e teksto E islanan Malvinas ta argentino. E archipialago ku ta situá dilanti kosta di Argentina ta un teritorio britániko ultramarino i ta obheto di disputa polítiko pa hopi aña kaba. Oh, ya, mi no ta sigui lesa mas no. No sa ta di ki nan ta papia kaba. Ma bo, mi ke mendi no, ku tin ora ku nan ta hasi doló. Bo ta gana un pa nada, Boris. Bo ta gana un pa nada. Bo ta demostrá bon futbòl, pero kiko a hinka den bo kabes pa bo bai si no bai defendé e un gol? Kiko a hinka den bo kabes pa bo bai para den doelgebied? Bo bai para den doelgebied. O para den doelgebied no mi ta kere no pende nan mi ta guia bo. Boneiru mes su selekshon no ta bati bo i ta golia bo. Bo bai para den doelgebied ta porta abri tin pa nan hinka gol riba bo tòg? Huh? Hungadornan manera Jul, Jude Bellingham nan aki. Kon bo ta laga Enzo Fernandez keda liber asina ei? Bo ta medio kampo pero bo ta te den dilanti por di gol aya. Te ora ku Enzo haña e bala e ora bo ke sali na kareda kore bin wak ku bo por kita bala for dje. Ama siña den futbòl no Boris. Den futbòl no, bo e hungador ku bo ta dèk, ku bo ta marka no, bo no por duna espasio. Bo mester ta un meter leu, un meter i mei leu for di dje. Tur momento, bo mester tin e den bo kara. Hombo, para ketu. Awor bo ta bin ku kuenta i bandera, amo nan a saka un banderin bisa ku nan ta ke men ke fanatikonan di Malvina ta ku Argentina. Ta esei nan ta ke men. Awor ta bisa Malvina ta argentino. No, ban serio, ruman. Pero en todo kaso, FIFA ta honra e peticion di e minister president di Gran Britania pa nan bai haci un investigacion rondó dje banderin cu argentinonan a saca usa. Ma mira cu nan ta spera pa no aki un par di dia den Medio Oriente tin guera, aki un par di rato atrobe guera start den Zuid America nan aki pa isla atrobe gasolin, gasoil cu tur e con e bole bai laira atrobe. Nan spera cu no ta asina ey. Shonnan, futbol ahí keda futbol hombo. En todo caso laga nos ban pa e premio of e pregunta cu nos ta bay haci awe. Wak cu bo por gana e galiña cu nos a bin cune fe siman cu e galiña ta cushi. Mañana mainta bo por bay tume of en todo caso un dia djasabra nan si bo gane bo por bay tume. Bo ta kla p'e, Boris? Boris di si, Awe, si ñuene no gané, mi ta bai ka kuné. Ruman, bo no ta laga ku Boris bai ka kuné? Boris di, Si ñuene no gané awe, mi ta bai kas kuné. E mes ta bai tum'é djasabra p'e wak final djadumingu. Ta asina ei? Mañan djasabra ta Francia kontra Inglatera pa e di tres i kuater lugá, anto djadumingu e gran final, Argentina Contra Spaña. Asina, nos wak un yamada ta drenta kila, nos ban wak kiko e yamada aki ta bisa. Probeer nos bai ke pregunta. Mientras tanto nos ta dale koffie pa e fria. Bon cayente. Hm? Saludo, yamada, feliz atardi, bo ta den aire. Ta den aire. El a gana dos wega caminda ke ta perdiendo awe den pito. Cuai nan? Argentina. Argentina? Mhm. Ah, bo ta referí na e weganan ke la hunga, e ta tras. Yeah. Segun mi, práktikamente ta tur momento e ta ta tras ora ku nan a krus ei. Den tur e weganan e ta tras, nan a bin e min gana. Exactamente. Asina ei. Bon, esei ta informashon ku bo kier a kompartí ku nos. Exactamente. Ok, bon, asina ei. Danki pa e informashon, ta bèrdat. Argentina sigur a demostrá den e mundial aki ku e ta e ekipo ku. Ki ora e ku e tabata atras den e markador, el a sa di bounce back bin gana e partido den gran forma tambe no, gran forma. Ora ku Messi no a yuda, bo ta tin Enzo Fernandez si tabata yuda. Anto e un rato ku Messi djis gaña kore, kos ta sosode tambe. Un saludo pa Omar, Omar Keller. Tambe pa tio Pepe. Flap Engelhardt. Ai no. Nan ta fanátiko di Argentina, pero nan konosé historia di futbòl di Argentina. Asina ei. So nan e pregunta ta fásil. Hopi fásil. E ta pregunta di mundial, historia di mundial. Mientras tanto e kòfi ta fria, nos ta bebe un tiki mas. Bo sa kuminsá Google kaba? Nos oyentenan a kuminsá Google. Nos ta kla pa bai ke pregunta. Mundial 2026, shonan. Den Mundial 2026 tabata tin 48 pais a partisipá. Tabata tin un total di 12 grupo. FIFA den e Mundial 2026 a bin bek ku e parti di klasifikashon ku e ku ocho ekipo, ocho miyon number tresnan por a klasifiká pa e siguiente rònde kaminda nan a introdusí e rònde di 32 tambe di e ekiponan ku a klasifiká pa e siguiente rònde. E gosa ke a sosodé den pasado. Nos ta kòrda den mundial ta tin un temporada di den añanan setenta bin ariba nei, ta dieseis pais ta bai mundial. Mas promé tambe ta evitá, nan tabata evitá un par di seleshonnan pa bai mundial. Anto e pregunta ta lo siguiente, Na kua aña FIFA a introdusí ku e e parti kaminda bo ta haya e miyon number tres di grupo ta klasifiká pa e siguiente ronde? Na ki aña esaki a sosodé? Anto na ki aña nan a stòp e? Anto ku nan a bolbe introdusiel na e aña aki? Esei ta e pregunta. Na ki aña nan a introdusí ku esun e miyon number tres ta klasifiká? Na ki aña nan a stòp e? Anto ku nan a bolbe introdusiel den e Mundial 2026? Esei ta e pregunta. Nos liñanan ta abrí, bo por yama, bo ta gana bo galiña. E pregunta ta fácil shonan. Google busk'el. Anto ta kuantu pais, ya esei no ta konta pero bo por bisa mi tambe kuantu pais tabata partisipá na mundial e temporada ei tambe. Nos wak ken sa. Ayer esun di ayer tabata hopi difísil. No, nan no ta por a kontest'é. Awe nos a bin ku esun mas fásil. Siguidó e mundial, hendenan ku ta sigui mundial. Bo sa bai Google i busk'é kaba? E kofe fria, Boris. Un saludo pa Ibis Rose. Saludo tambe pa Alipio Gulu. A mira aki, nos ta mira Boris ta scobbel den corantnan ke tipo de rene bin ke corantnan awe. E ke men di den corantnan el a lese. E ta buska e pesacionan. Boris di, si no tin yamada e men ta bai ke karchi yo. E men ta bai ke karchi. Boris, bo sa e pregunta? Mi ta duna bo un chance di conteste. Bo ta lag'e, bo ta lag'e pa hende nan yama? Shona, bo sa por yama? E pregunta ta simpel. Na kua aña FIFA a introdusí ku e mion number tres di grupo por klasifiká pa e siguiente rondo? Na ki aña nan a par'ele anto ku nan a bolbe introdusiele na 2026? Esei ta e pregunta. Hende nan sa e pregunta, futbòl tin ta tumando lugá òf tur hende ta wak Boneiru hunga beisbòl awor? Lo ta, shownan. Asina. Nos ta keda pendiente tambe pa kampeonato di FFB bolbe reunudá den luna di augustus pa nos bai buska e kampeon. Manera mi a bisa tambe selekshon di Boneiru tambe mester kuminsá prepará. Aktualmente e kontrakt di direktor tékniko di nos selekshon su kontrakt a kaba. Nos no sa ki ta bai pasa ainda, nan tin ku nombra un kuerpo di tékniko nobo. pa deal ku nos selekshon. Anto ami sa no. Dos luna falta pa Boneiru bai hunga Nation League. Asina ei. Shona, bo sa no sa e pregunta? Yo no sa, e liñanan ta abrí si no? E liñanan ta abrí rumannan. 7178273 yama nos pa duna bo kontesta korekto. Na kua aña FIFA a introdusí pa promé biaha ku e number tres den grupo ta klasifiká pa e siguiente ronde? Na ki aña nan a e no a nan a stòp e i awor aki nan a bolbe introdusié na 2026? Ai no, mi ta sa ke esaki ta ta dje difísil ei. Huh? Awe bo ta bai ke karchi? Rei, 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 rei Finis, bo sa e? Raya Marta, bo san sa e? Eh, rei, ayera rei di si ke ta bai yama. Dine rei, abo por yama si, paso bo ta hopi bon informa. Ai, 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 mira aki, awe ta un silencio, e liña di telefon. Shona, bo san ke papia riba otro topico? Niun hende no sa esei. Ai no, e hopi hende ta papia di mundial, nan conoce historia di mundial, nan ta nan ta mundial, ta nan ta aki. Ata aki, pregunta, contesta. Ai, ai, ai. Mientras tanto nos tin cu bisa bo tambe ta tin un t-shirt di Pele, esaki ta pa tur e argentinonan. Manera Pepe. Ate! Telefon a yama aki. Ban wak ken sa e pregunta. Nos tin yamada? Nos tin yamada. Nos wak e yamada ki ta bay gana e premio. Yamada, feliz atardi, bo ta den aire. Feliz atardi, Renny. Alipio! Renny. Si. Awoe mi a tendeu ta papia tocante di seleccion cu tin bay september. Si, corecto. Seleccion no ta. Ayera, ayera Luti Valentin a bisa cu a confirma cu den september tin weganan di Nation League. Pa ami ta hopi straño cu e seleccion tin bay afo, anto te n'e momento cu nan no ta train ainda. Of hungadónan no ta la altura kua ku kua tin bai. Ali pegula un pregunta, lami hasi abo e pregunta aki, bo ta konosé futbòl, bo ta sigui e kosnan hopi djaserka. Nos a komprondé ku e direktor tékniko di nos selekshon su kontrakt a kaba, abo sa algu di esei? No, kasualmente ta na e radio ku bo ku ta hopi skuchá mèrdia mi a kaba tende woi kaminda ku abo a bin ke e asuntu dilanti. I mi i parea ku bin ke kona dilanti, mi tin sigur ku bo lo na altura, pasobra asina ku bo bin ke kona dilanti, pasobra mi sa ku bo lo a haña hasi bon informashon di e asuntu ai. Awor, pero ami ta wak e trabou ku Rilòf ta hasiendo òf ta hasi, ami ta haña e ta e ta hasi un bon trabou, i un hende ku lo por bisa esei Lo ta ruho semper, pasobra ruho semper ta hopi hopi aserká na momento ku Rilòf. I ami mi ta haña awor aki úniko kos ku FB tin hasi buska un entrenador awor aki Ku ta bon na altura, ku tin saber di henter e asuntu di selekshon, pone Rudolf huntu kuné, laga Rudolf kana huntu kuné, pa asina ki Rudolf tambe por haña mas eksperensia, pasobra Rudolf su eksperensia ke tin a yega te akinan. Anto awor aki e mester un hende huntu kuné por por kana kuné i pa e sigui train un selekshon bai. Esta si FB ke sigui mantené Rudolf. Esei ami ta wak na e momento aki. Ok. Danki Alipio. Ke abo sa di e reunion ku ta bai tin otro siman? Pa otro siman, manera abe kustumá di ku tur e reunionnan kaba, Tin bia tin hopi hopi skuma, tiki chukulati. Ma pero kada ekipo tin be wak bon kiko nan bin kune den siguiente reunion y mester si yega djelewi ku e direktiva tin di bai baha si bin otro direktiva nobo fecha awor ke mi ke sa ku e direktiva nobo ku lo por bini. Si e direktiva a bai kita e asuntu di e asuntu di hungadónan di Kòrsou ku a yega pa loko bin hunga na Boneiru, ku na momentu ku nan bin Boneiru bin den un ekipo. ku nan mester pidi nan retiro for di e ekipo ku nan ta den na Kòrsou. Un tin kuenta yega pa loko, punga na Boneiru, bo nòmber ta sali den Osero Ga na Boneiru, despues dje djaki nan mes e nòmber a sali den na Aruba, bo ta hunga na Aruba, kaba hunga na Aruba bin na Boneiru. E direktiva nobo ku lo bin sinta mester kita e asuntu ei, promé ku nan sinta nan mester bin ku e proposishon ei, bisa ekiponan, ami si ku mi sinta, kada ekipo, kada hungadó ku bin for Kòrsou nan mester na retiro for di ekipo ku nan ta den na Kòrsou. Ok. Danki Alipio. Ok. Sí. Bon, Alipio trese un punto dilanti especial parti direct si bin un directiva nobo, ami ta bisa ta e ekiponan tin ku pone of e federacion den su totalidad mester pone cierto richtlijnennan kon nan ta bai dirigi. Ta asina e palabra ta. Saludo pa nochi. Pone un richtlijnen pasobra e dianan aki tin kuenti Kota kayente. Kota kayente. Bo komo de den futbol tambe ko a bira kayente aki ku mester buta kon na òrdu ku no mester buta kon na òrdu mester manda òf no mester manda pero e kos ta no ta gewoon komo organisashon bo tin ku pensa esaki ta nos liñanan ku nos ta ban maneha kuné den futbol abo ta miembro di e direktiva esaki abo tin ku zòrg pa e kana. Anto. Cumpli ke reglanan ku bo mes a pone ta. Cumpli ke reglanan ku bo mes a pone. Nos tin un par di minuut mas. Si nos hasi un pregunta shonnan, na kua aña FIFA a introdusi ku e di miyon number tres den grupo ta por klasifiká pa e siguiente rondu? Anto despues nan a kit'el e bèk na kua aña? Anto e aña aki nan a bolbe introdusí ku mion number tres por klasifiká den e ròndu. Mi por kuminsá na bisa bo, den pasado bo tabata tin kuater ekip mion number tres den e mundialnan di den pasado, na e aña ku nan a hasiel e, kuater mion number tres por a klasifiká pa e siguiente ròndu. E bia aki den e mundial aki ta ocho ekipo. Na kua aña nan a hasiel e pa promé bia den kua mundial? I despues na unda nan a stop e i despues bolbe introducié. Nos tin un par di minuutnan pa bai. Nos ta warda cu nos tin yamada, nos ta nos tin nochi. Nochi con ta cu mundial? Bon, bon. Ba sigui wak e weganan? Mañana ta Francia. Awor rati mi a mira bo, bo ta ta online riba Facebook ta wak wega baseball, ta berdad? No ta wega baseball. Mi nieto a manda Hulanda pa semifinal contra Italia door di un doblete. Ta wega beisbòl? Si, bo di mi ta wak wega beisbòl. Ah, bo no ta wak e. No, Ah, no, bo ta wak, bo ta wak e wega. No, manda nan, manda. Ta mi ruman, mi yu hòmber ta wak ku ta grita. Si, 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 ta grita. Si, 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 si. Ke men, bo ta orguyoso. Kon bo laga? Ku Hulanda. E hungadó, no? E hungadó ku a yuda pa e dal e doblete pasa pa semifinal. Men di, un ta politica so tin den famia Willem. As a matter of fact, mi no a cuminsa como politico. No a cuminsa como Como deportista. Sí. Pero door bo ta den pero den deporte tambe tin politica. Sí. Y Copa mustra con cuanto politica ta meti den den Copa Mundial. Bo ta mira awor aki nan di cuenti presidente, prome minister di Inglatera pidi FIFA pa bay haci un investigacion rondó di un bandera di Malvina. Sí. Ku argentinonan di sine ki Malvina ta argentino. Ata Trump a yama bisa kita karchi kora. Ya bo sa kon leu politica ta bai. Ok, nos yegando na e parti final rumannan. Niun hende no a yama pa e pregunta ku nos a hasi. Anto e rei. Bo ta ward'é òf bo ta bis'é? No, mi ta bai regalá e karchi anto otro siman nos lo bin wak ku nos ta haña. Mas karchi, mas ga, nos por bai ku rifa mas galiña, pasobra e programa aki t'ei pa hasi nos oyentesnan, nos televidentesnan di deporte kontentu den e parti di deporte, den e mundu di deporte, ke men nos lo bin ku mas galiña pa parti pa rifa pa nos oyentesnan, por ta no ta di mundial, kisas nos switch over bai riba beisbòl, kisas riba deporte lokal tambe, pasobra por ta nos konosé Un dje kosnan ku mi amigu Rudy Cicilia ta bringa masha hopi p'e nochi ta un salon di fama. Sí, mi ta sostené. Konosiendo bo historia di deporte ta kuminda pa un salon di fama. Mil, mil por shent. Nos, claro no. Ta ta bo ta bo modelonan di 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 ehempel den bo bida, deportistanan ta destaca. Mescos cu bo ta pone standbeeld pa un politico, dicon bo ta haci? No, dicon bo deportista ta menos? Con bo laga? Correcto. Tende, e contesta correcto ta ta facil. Na dos mil, na diesnuebe noventa i, 1986 tabata prome bia na Mexico 20, 24 ekipo a klasifiká pa mundial. Anto den e mundial ei tabata tin nan a introdusí ku e kuater mion number tresnan den grupo. Den e grupo di ta tin seis grupo di kuater, anto e kuater mion number tresnan tambe a klasifiká pa rònt dieseis. Despues El a bin para na 2094 tabata ta, no, 2094 no, 1994 tabata ta e ultimo bia ku nan a usa e formato ei, pasobra despues nan a introdusí 32 ekipo ta klasifiká pa Mundial na 1998, e Mundial di Fransia. 32 ekipo a klasifiká i den e Mundial di 32 ekiponan ei ka sigui tuma lugá e añanan promé. Despues No ta tin e posibilidat ku bo ta haña ekiponan ku klasifiká na di tres lugá tabata klasifiká pa e siguiente ròndu. E aña aki den e mundial aki ku tin 48 pais a bai, nan a bolbe introdusí ku bo tabata tin e mion number tres, e bia aki ocho mion number tres pasobra bo ta tin 12 grupo di kuater, kual ocho mion number tres por a klasifiká pa e siguiente mundial. Esei ta kontesta korekto, Shona. Yuende no a gané e karchi, ya ku nos ta tin Boris ta yora nos masha dia ki dena. Boris, basta, ta sera pa sera telefòn, no? Esei ta bon. Sí, kende nan no a yama. Pero bo primiti e delantá ke ta aye? Sí, el a masha dia ta yora p'e, nos ta regalá Boris e galera. Boris, ki bo ta hasi? Boris dia ta lag'el pa djaluna. Djaluna nos ta wak otro pregunta kisas ku no ta di mundial pa nos bin kuné, anto kisas si hende nan ta gana e mundial. Ma kere ku lelo bisa mi no di regalá anochi. Shò nan te mañan ku Dios ke. Shownan Punta Blanco Chicken Farm, tres galiña dies dòler. Bai buska nan, yama nan awor aki mes, buska bòshi galiña, tres galiña pa dies dòler, pasobra mañan tin semifinal, djadumingu tin final, wou pa bo tin bo galiñanan pa bo ta den semifinal di mundial i tambe final di mundial. Tres galiña na Punta Blanco Chicken Farm pa dies dòler so. A semifinal no, e fin di tres y cuater lugar. Sí, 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 sí. Busca bo galiñanan. Pa... Sí, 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 sí. No, la awe ta den man di Boris. Sí, anto busca bo galiñanan na Punta Blanco Chicken Farm. Si bo no sa unda nan ta keda, no worry bo cabes. Bo ta sali bai pariba, ora bo ta bai yato bako pariba ne, bo ta tende koko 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 e galiñanan ta buta webu. Den fondo bo ta tende kokoyoko! Ey, kumpra eseinan tambe, pasobra bo benta nan den forno, den panchi, riba stof, den grill, unda ku bo buta nan, nan tambe ta sali galiña galiña. Hey, Rey Firework! Rey Firework ta kla pa tira show di vuurwerk ora ku sea ta Spaña òf Argentina bira kampion. Kon ku bo ke, show di vuurwerk di Rey ta bai laira, ruman. Shelu ta bira tur na koló, kisas e ta bira blou, kisas e ta bira oraño, Whatever e ta bira, Rey tin ta tira e miyon shownan di vuurwerk na Boneiru. Anto, si bo tin kualke otro evento pa tira vuurwerk, yama Rey shete siman delantá, e ta regel tur papel, tur kos, pa bo show ta ekselente. Esei ta Rey Firework. Di otro un banda, nos tin nos amigunan di Flamingo Heavy Equipment. Hendenan aki ta, nan ta. Experto den chupamento di burput. Yega nan ta yega y sa slan benta den bo burput, nan ta haci zuig asina aki bo burput ta bira seco seco, limpi limpi, anto e ta keda ole dushi tambe. Anto no lubida nan tin e servicio di puinbak. Ta yega nan ta yega cu un puinbak bo te dilanti bo porta di casa asina, den bo curai casa asina, bo tin boshi porkeria den curai casa, cashi bieu, wasmachine bieu, Ku rata shushi tur na palu, saki sement ku tur e konei, bo ta tira nan den e puinbak, bo ta limpia bo kurá limpi limpi, anto si bo kurá di bo bisiña tambe ta manera porkeria, pidi nan yena e puinbak anto yuda bo paga e e e servisio tambe ku hendenan di Flamingo Heavy Equipment ta duna bo. No bai tira shushi den mondi nochi. No shusha nos naturalesa. Yama hendenan di Flamingo Heavy Equipment, nan ta trese un. puinbak, bo ta tira tur bo shushinan den puinbak, nan ta hiba nan kaminda e shushi mester bai. Hendenan di Flamingo Heavy Equipment. Anto awe nos ta kome manera semper na Omira. Anto Omira e dianan aki nan tin nan platonan manera tur henter siman ki a bai, galiña asá, porkchop asá, lomito asá, tur ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, berdura bèrdè, nan tin batata machiká ku spinasi, manera bo ke bo ta pidi nan, Omar ta zòrg pa e sirbi bo nèchi nèchi. Shonnan kome na Omira, pasobra bo kome na Omira Boris. Wak kon nochi a bira ei? Nochi ta kome na Omira. Su kara a bira un dia mas yong. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tires Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete djeshete 38 45 òf shete djeshete 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete djeshete 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na 7 17 6 3 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta y bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di cose. Oh, masha hopi cos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Cerca Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayo, bestek, grill, pa casa dos tres bia, cos no a bay bon. Bo tin pensa di casa atrobe? Divorcio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di divorcio. Bo tin yu ta bay haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mi a buska un trabou pa mi por biba. Topa ku un grupito ku ta kontra mi. Nan ta buska tur manera pa e doño kore ku mi. Pero kiko ku nan hasi, mi ta keda aki. Poi ora ku m'a drenta, m'a mira algu straño, nan ta papia kuchi kuchi, papia riba mi. Nan ta murmurá, nan ta kalumniá, ma kiko ku nan hasi ta nan mes lo tin ku bai. Awel kore ku nan. Kiko ku nan hasi. Kiko ku nan papia. Nan ta saka pia pa mi. Nan ta gaña riba mi. Ora Pencho come palcho. Ata nan na yoramentu, ata nan na gritamentu, kiko ku nan hasi? Ata nan na yoramentu, ata nan na gritamentu, kiko ku nan hasi? Awel kore ku nan, nan ta iba trese, ai drenta bou di mesa, awor nan ke hala den. Nan ke hala den. Awel. mi. Nan ta gaña riba mi. Ora puntje kom bij paaltje. Ata nan na yoramento, ata nan na gritamento. Kiko ku nan hasi? Ata nan na yoramento, ata nan na gritamento. Kiko ku nan hasi? Awel kore ku nan. Tanta iba trese. Ai drenta bou di mesa. Awor nan ke hala den. Ai nan ke hala den. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chip e tur caminda. No tin no di cash, bo tin cu chip e. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabièrnè diesshete di julei. Fin di siman, sera siman, nos turno liber, nos te combersa cu nos compañera Emelaila cu ta cerca nos caba. Bon tardi, bon bini. Te cos ta bini bon? Mi ke cuminsa cu un noticia bunita, dushi, cu ta caminda cu nos ta mira awe cu un yui tera bon fuerte a bira comandante general di brandweer, Tami Alberts. Yu di juffrouw Vilma cu mi amigo Tamo. E tata ex, mi sa cu ta polis, e ta polis sigur. Dus ta un logro hopi grandi. Ta pa gusta su palabranan cu el a bisa. Mi no a mir'el, mi a mir'e si, pero mi no a lesa. Abo lesa, el a bisa cortico, el a bisa e ta orguyoso di ta para na un team. Es un te, un team ku ta bringa pa seguridat di Boneiru, Saba i Statius tabata tur tres. Pero pa mi ta importante ta ku tar ku despe Jan Janga, Janchi Janga ku tabata, no prome ku Janchi Janga tempu di Antias ta tin Rishi Pieters tambe, Janchi Janga despe dje nos no a haña un hende lokal bira kabes, ta semper hulandes europeo, pero awe nos por ta orguyoso di yu i tera. Legítimo, legítimo. Sí, claro, nos mi kere nos tin capacidad te aya. Correcto, esey ta prueba cu tin e capacidad riba e isla, ta nos mester duna espacio, uno, y dos, duna balor na nos hendenan. En vooral nos mes cu nos mes, mester stop di pensa, ta yu y tal hende ta come ki mi geennan. Sí, correcto. Nos tin e hopi fuerte ainda, nos mester duna espacio y duna balor y reconocimiento na nos mes hendenan. Entonces sigur. Boneiru ta riba e kaminda pa karga su propio destino. Loke ta bo deseo i nos tur su deseo. Sí, bo ta kere duna nos balor tambe. Un manera ta ku bo ta duna oportunidat pa nos promé, anto despues e otronan. Sí, anto si nos no ta kla kla ainda, pone nos, guia nos. Korekto. Así ta. Pa nos yega. Ya. Asina e bida ta. Bon, for de rest nos tin e siman atrobe di diferente ku ya gusta of no, e tema principal ta e desaroyonan politico ku ta tin. El a kuminsá aserka mi aki djaluna na radio ku mi amigu. Nan ke pa mi mi amigu so nan di mi a skibi zwart boek, nan di mi keda ser'é, sort di kos nan ta bisa. No ta mi amigu polítiko, nos polítikamente nos tabatin semper otro pensamentu, pero sí nos a traha huntu na un manera efisiente te na momento ku ami a disidí ku mi no ta sigui traha den e koalishon pa mi motibunan. Pueblo no a apresiá, pueblo a straf mi, pueblo a bisa bo no ta bini den polítika mas den e sentido bo ta vota kontra, tin hende ta kere ku mi ta rabiá, no, polítika ta esun ku mi no a studia p'e, niun hende. Polítika ta hende ta pone, hende ta kita. Anto eigenlijk den tur gremio tin hasimentu di politica. Politica no ta nifica solamente ora bo ta representa den un funcion publico, pero den conversacion bo por ta haci politica. Ta nifica simplemente intercambia, negocia anto yega na un. Si, anto bo a bisa nan tambe Dios tin tur tur cos planea pa tur hende den bida. Y mi ta den un organisacion cu ta mucho mas grandi cu partido politico. Mi tin tur trado Ku nan famia. Fei baby, adulto, madurá, hende grandi. Pero nochi ta bisa nochi ta influencia grandi anto. Si. Si, no ami komo nochi, pero sindikalismo ta un organisashon mundialmente rekonosé ku te por kambia rumbo di un pais tambe. Si, korekto. Den tur sentido di palabra. Si. Den sentido polítiko, den sentido ekonómiko, sosial, kultural, si e grupo ei ta uní i disidí ku ta links nos ta bai, Un tin riu ku bo strob'é. Anto e bunita ku ami ta usa den lema ta, Mi ta komportá mi semper ta, mi ta purba komportá mi semper manera un riu. Ora un riu ta bafa e seru ta bai e lago òf e bai e laman e ta topa baranka. Sí, pero e ta bati Pero duru tambe. baranka no ta no ta stòp. Sea e ta bati baranka kibr'é pa e pasa òf e ta traha pasa rondó dje, rondó dje pero e ta yega lago, e ta yega laman. Seta. Ku furia, e ta bini bo duru. Ku palabra, bo seta si. Ku ta bai mas bo, ta bini mas. Ai, segun e ta sigui bai, ta bira mas ku furia. Dus, esei mi ta desea pa tur hende, den nan bida personal tambe. Pasobra bida no ta rosa so. Bida ta obstákulo, ta sakrifisio, topa mal kos, topa hende ku ta kontra bo, tur sort di manera. Anto, ora ta hende kontra bo, mi ta usa e otro. Ora e leon ta cana pasa, e ta tende miau di e pushi. Sí, E ta sigui bai. Correcto, bida ta un situacion caminda mester keda resolve constantemente. Sí, bo, sí, ta un dinami, dinamica cu constantemente bo tin obstaculo den caminda, hende malcontento, hende cu no ta eens cu bo, pero ta bo mester fija bo rumbo y yega. Y si bo ta guia, Sòru guia, no manda. Awel si. Asina ta. No pone òrdu. Si, guia, guia, dor bo ta yega. Si, dus e diskushon a start ku Ramoncito serka mi den programa. Dje tin diferente desaroyonan trai kortina ta tuma lugá. Básikamente e desaroyo mas prinsipal ta e skibimento di kartanan bai bin, nos ta analisá nan beki i E kulminashon ku nos ta spera ku lo yega na e solushon ta e yamada di e reunion di otro siman djamars 21 ku aparentemente e partido ku a yama e reunion ku e pone riba agenda, UPB, ta pidi sosten pa e kandidato di e di diputado ku nan lo presenta. Ku ta hendenan for di nan mes seno òf ta hendenan eksperto mi no sa pasobra nan ta warda natural te na final pa anunsiá. Pero me entre Esei ku djamars tin hopi desaroyo tumando lugá. Sí. Di desaroyo ku nos por spekulá, nos por spekulá nan rato den e sentido analisá nan, pero finalmente ta djamars e desishon lo kai. Sí. Desde di lokal a pasa e siman aki tabata tin interkambio di kartanan entre e dos partidonan, UPB ku MPB. Den nan djaluna tabata tin un karta di MPB ka bai pa UPB. Kaminda ta bisa e ta konsiderando pa kita su sosten mirando ku UPB no a reakshoná riba su karta. E mesun dia segun mi UPB manda un karta bisa ku e ta haña straño ku no literalmente un karta informando pa no informá via karta. Anto ku lider politiko MPB por tabata den e desensia pa manda un WhatsApp òf un òf un yamada òf hasi un yamada. I e karta no ta bon dirigí, e mester ta dirigí na e lider politiko i no na Benito Dirks. Sí, tambe ku e karta mester a bai lider politiko. Despues di nan e siguiente dia tabata tin un karta atrobe di UPB ku a bai pa MPB kontestando tur dos karta ku ta esun ku dia seis i esun ku dia diestres. Esun dia seis ta mas prome ke siman aki ku ta indiká na UPB ku nan a renominá Joselito Sasia pa ta e kandidato di diputado bèk. Anto esun di 13 esun ku nan ta konsiderá ku No por sigui UPB no por sigui sostené, nan no por sigui sostené e koalishon. UPB a kontestá di e karta bisando ku nan no ta di akuerdo ku diferente punto ku MPB a menshoná, ku nan tin nan mes kandidato pa e kartera di RNO i nan ta spera riba sosten di koalishon pa por nombra e kandidato aki. Korekto. Ku riba dia 21 próksimo. Ku un remarke chikitu den e último karta. E último karta tin dos pasashi ku ami no por analisá, kisas abo sí. E penúltimo alinea ta bisa ku UPB ta konsiderá pa bai den oposishon ya ku su partnernan ta hibando un otro agenda ku tin den e mini propaganda, den e mini programa. Dus nan ta opta, preferá pa bai den oposishon. Esei ta voorlaatste alinea. E laatste alinea ta bini e ora ei ta pidi Nan lo bini ku proposishon di un kandidato pa nominá komo diputado i nan ta spera ku koalishon, dus e ora ta MPB i Salma, lo bai duna nan e sosten nesesario. Bo a wak e karta ei? Sí. Habia Troyo ta wak? Dus e promé bia nan ta envolví Salma tambe den. Dus e diskushon no ta huntu ku MPB ku UPB so, sa ta bisa partnernan. Nos partnernan, dus UPB ta preferá bai den oposishon, asina e frase ta kuminsá. UPB lo hasi e eskoho pa ta mihor den oposishon en bes di ta den un koalishon ku partnernan di koalishon ku klaramente tin mas agenda fuera di e mini programa di gobernashon binti binti seis binti binti shete. Kore esei ta e promé, dus partnernan, dus no MPB, partnernan, ke men tur dos. Anto e di dos, e ta sera, e clausura ta bisa. Despues ku UPB a duna ful koperashon i konfiansa den e koalishon di tres frakshon, UPB a disidí ku UPB lo no permití pa ningun otro frakshon sigui usa UPB mas komo kabai di karga i proponé pa UPB mes nombra un diputado Di UPB pa e direktorado di RNO. UPB ta spera ku lo tin komprenshon den koalishon i ku koalishon lo sostené e proposishon di UPB dia 21 di yüli Kibe de 2016. facto UPB ta bisa tende, mi ta mas grandi, bosan no a comporta bosan nechi, mi ta hala bosan tur un banda, mi ta bin cu mi candidato, bosan sostene. Esey ta e carta ta bisa. Sí. E ta bisa e ta spera, pero e ta bisa sostene. Sí, pero Políticamente mi no ta kere un hende ta bay un grupo ta yama un reunion sabiendo cu e no tin mayoria pa por Esey ta e analisis cu bo nombra. tin. Bo ta en feite e ta duna coalicion e prome choice, laga nos bisa asina rato, anke el a bisa nan e ta prefera bay oposicion, tampoco bisa mi No, no a comprende. eigenlijk, eigenlijk tambe pa nos cuminsa un tiki mas trempan e carta di MPB ta bisa nos ta considerando pa kita nos sosten. Keme MPB tampoco no a tuma e accion. Keme mi ta kere UPB no por sali for e punto di bista ku e no tin koalishon, mas te ainda koalishon t'ei. Formalmente e koalishon no a kibra. No, ta berdad. Dus usando ke ta E bai mes, e e mesun e formashon, shen shen, mi ta e eens ta ku bo. bisa ku E uniko kos mi ta komprende prome di nan ku nan tampoko ta tuma akshon. Sí, Nan ta bisa mi korekto. tin konfiansa den bo, pero mi ta pidi bo tòg sostene mi. Sí, mi ta kere, mi ta kere MPB lo un super safe pa Warda riba e reaccion toch? Sí. Anto warda kico ta e reaccion di nan. Despues di nan mi warda toch, nan mi warda toch, pero aparentemente. Ok. Ke men n'e momento aki, segun mi, e e e fase di negociacion no por ta otro cu na mesa UPB mester a duna señal ke ta bay permiti MPB nombra su candidato. Paso si e bisa mi ta bay cune asina asina, Sin MPB su partisipashon, pa kuminsá mi por makina mi ku MPB ta bai sostené ku e no tin diputado den e koalishon. Sí, korekto ke manera di UPB ta un kandidato pa diputado, anto via e karta aki di komunikashon ku ta hasi ta ta hasié kla ku nos tin nos mes kandidato, ke manera nos a sinta na mesa pa yega na un consensus. Sí. Anto ta sigui dor ke men anto pidi pa Sostené. sosten e diputado aki. Di e dos koalishon, e miembronan di koalishon. Sí. Den bisa dje afó, ta e dos ta pidi promé. Sí, dus den sentido ku ta verwacht MPB keda den e koalishon, pero sin representashon den Korekto, sí, no, sin den e diputado. gobièrnu. Sin diputado ku e a nombra, sin diputado ku e a proponé. Anto e e e pre e e rason di mas grandi di UPB ta paso nan tin dos asiento. Nan si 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 pero esei mi ta kere ku nan mester atrobe mi ta bisa nan nan mester kanta un tono mas la mas abou. Pasobra den un koalishon e prinsipio di igualdat ta ta sub mas haltu ku e grandura di bo partido bo tin aden, e kantidat di hende. Simplemente pasobra ta ku koalishon bo por goberná. Korekto. Dus e kantidat di hende ku bo tin mas tantu no por ta leidinggevend. Sí, i tambe si ami lo no trata kada partido riba nan mes. En prinsipio tambe UPB no ta representá mayoria di e e votonan den e Un tersera parti ta representá. Sí, anto tambe tin seis otro miembro ku ainda tambe mester vota. Ku ta dos tersera parti. Sí, dus eri no por staan solamente riba e dosnan ku e ta den koalishon ainda kuné, por ta e otro tresnan tampoko ta di akuerdo. Esei tambe ta bon. Duna bos di pueblo un tiki mas forsa. Sí, i es mas, i un di dos aspekto, mi tin e impreshon, esei ta un análisis di mi komo, nan yam'é djaka bieu rabu stòmpi ku nan ke yam'é, ku si e UPB no tin mayoria pafó di e dosnan, dus e otro sinkunan ka so, sinku no? No, kuater. Pasobra ta sinku nan tin, e kuater ta sobra. Si e no tin sosten di nan pa e forma sinku, M'a sinti ku ta sali fe dje punto di bista basá riba e komunika, nos ta sigui goberná ku un gobièrnu ku sosten di minoria, ku por legalmente. El a pasa kaba, el a pasa yanüari te ku aprel, M 21 DP a sigui goberná, M 21 DP Ceril a sigui goberná riba un minoria. Korekto. Dus e ta posibel legal. Pero, Konsehal Salma a indiká ku e lo no sostené un gobièrnu di minoria. E eigenlijk tampoco lo no tin sentido. No, pero esei ta, esei ta Salma. Sí, dus er, sí, Pas, dado paso kaso. Salma sali, Salma sali No, fije. sí, UPB kibra su relashon ku U, MPB e ta bira den minoria. Sí. Pero sí ke mende ku e otro parte tambe a indiká ku lo no sostené algu asina. Oké, Anto ke. rita keda MP, UPB su so. Sí, ke men, e ora si MPB sali, E dos ta e mester wak ku nan por haña un remplasante di MPB, di MPB. Si nan no haña, Salma ta bisa te ami no ta sostené e kos di kuater. Esei el a bisa to. Sí. Pero den politica tur kos por tin desaroyo ku bo ta adaptá na tempu. Esei ta ami ta komprendé. Entonces e ta nifiká ku UPB si e ta fuerte pará den su manera di mira kos etcetera, e ta suppose di tabatin òf tin na e liña dos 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 piská den e kuaternan ka sobra. Anto ken ta e dos piskánan? Por ta Daisy Ceril. Demokrat. Por ta òf por ta demokrat so, por ta un kombinashon di nan tambe. Sí. Dus esei ta e kosnan den den e kuadro e e por hunga e bala. Te hungadónan ei tin tin mas. So e hungadónan den tirmino nan por ba mi hunga. Anke ta e grupo ke la manda kas. Te grupo ke mes a manda kas, ke mete ku pidi nan sorry. Te grupo ke la bisa ku bosan maneho no ta bon. No, anto si bo trese nan paden, ta ki maneho nan tin ku sigui? Esun di bo of esun ku nan mes ta tin? Si, des ta bira mesun konflikto atrobe. Des ta un un kon un un krisis, anto bo a yam'é poisie, de bes en kuando bo tin ku kibra e heru di di tenshon, no? Anto bo a bisa e krisis aki pasa e guera di Merka ku Iran, Ku no e no sa pakiko el a kuminsá, anto no e no sa kon ta par'é, kiko ta su fin. Sí, pero nochi e diskushonnan ku tin entre koalishonnan no ta bai tokante Boneiru. No. Anto esei ta un lástima. Nada no ta bai tokante Boneiru. No. E ta bai solamente ken tin mas, ken tin ménos, ken a hasi kiko, ken no, e no a bisa mi. Bueno, un Un relashon amoroso entre dos hende. Sí, ku ta. Sí, bon bel mi, bon bel mi ku ta bin buska mi. A taba ya, pa bai saka bo amigunan sin bisa mi. Tabata mester bo manda e kantika di Setra, mi no ke bo mas. Awel sí. Anto tin esun tambe, ya pasó entre los dos, lo ke pasó entre los dos ya pasó. Sí, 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 sí. Pero bo tin rason, e tabata, e ta mas un, un, un freimentu ku tin manera, no ta palabrá e palabrashonnan. En bes di bisa wel nos ta kibra ku otro so di prinsipio partido a viola nos deseo pa traha na interes di Boneiru. Sí, un kos si m'a mira diferente ekspreshon kaminda den e amor, den e relashon amoroso aki, si bo no a bisa mi ku bo ta bai reunionnan p'esei tin falta di komunikashon. Mi ta manera, wara, ta ken ta e hefe aki den? Diputado o konsehero? Entonces anto m'a mira, anto den e karta e ta skibí tambe ku no a komuniká ku. E birou no a komuniká ku konseheronan. Di manera tin un kos ku no ta bon. Anto mi a mira un par di ekspreshon kaminda ta pidi pa konfiansa, pero konfiansa ta kuminsá den birou tambe. Anto si mi pone un konsehero di mi partido. huntu ku un diputado di un otro atrobe nochi. Ni maske nos ke hasi masha bunita, ni maske nos ke frei mes, no, esei ta moderno, esei ta manera nobo pa traha, esei por, pasobra nos a palabr'é, ku bo a palabr'é okey, pero el a resultá ku e no ta funshoná. Entonces na algun momento so un konsehero di un otro partido por por keda sinsero na momento ku maneho ku e ta mira no ta kuadra ku su partido, e no por keda sinsero. Pasobra un sort di spion e ta ei. Eigenlijk, pero nan no ke menshon'é así. No, no, ami ke Su bo ta nos. ponele pa bo keda den kòntròl. Sí, pa bo keda den Anto kòntròl. e ta fásil konfiansa. Anto e nan e e dilema ta bin na ki momento e konsehero ta kuminsá sintiele ku e ta entitled pa resultadonan. Ke manera si e no hay un sierto resultado. E ta considera cu no a respete. Sí. E palabra ta cay tambe mesora. Mi no mi no ta haña respet. Nos no ta haña respet cu nos mester, nos tambe mester goberna. Sí, anto mi ta kere bo tin cu bay cas. Sí. Entonces e miho manera ta miho bo bay cas pa nos nombra nos mes. Ami no yega mira ni un caminda caminda e. Mosco sta abri no? Sí. Caminda e trado ta riba e director. Sí. Ami no yega mira caminda un consehero ta riba ningun funcion. Sí, mi ta kere nan ta bon pa analisa tambe Ejecutivo. pasobra ta ora nos haña sa si e ta palabra of no mi ta laga na meimei pero e novum ei di ku ta partido ta nombra kolaborador den buro di un diputado di otro partido ta un kos ku pa definishon no por funshoná. Anto ta Te parse. diputado tin ku nombra su buro medewerkers ku e tin konfiansa dje pa kana kuné. No Klaro. un otro partido en ta kuadra. Klaro, anto ta esei ta manera mi ta mira tur e relashon amoroso bayendo aki ta esei tabata e kor di henter e diskushonnan. Anto mi a tene Ramosito djaluna, anto Ramosito a rephrase di un manera bisando, Resultado di un diputado bo ta mir'é na kiko su resultadonan ta real, kiko Sí, el a kiko ehekutá. ki bo por Einan fula, bo ta bo mishi. midié. Sí. Bo no ta midié den komunikashon interno. No. No, pasobra si e no ta funshoná anto eri nos ta regroup. Sí. Pe e diputado sigui funshoná. Sí. Abo bo no por regroup anto sa ke ka bai kareda. Sí. En ta bai. En ta, no, bo tin rason. I bo, i loke bo a bisa ku nan por rabia kuantu ku nan ke, pero te esei bo a mishi ke kos. E diskushon no a bai ofi Boneiru. Sí. Un tin ni un di nan ei den ka papia ku e kos aki a bai robes pasobra Boneiru ta perhudiká. Sí, entonces ta esei, Pasobra esei ta esei, nuende, jammer. nuende un mishi ku e sinku, sinku punto no? Sinku punto di Sí, korekto. programa, no a mi bisa nos riba e punto ei nos palabrashon a wòrdu violá òf a bai otro rumbo. Ni un biaha nos no tene e diskushon ei. Oyente bo ta lia. Bon tarde noche Santana, Jefro bon tarde. Bon tarde. O sea, e cos aki ta poneme a pensa, no? En e tempo ke UPB 2008, 2009 a bin e momento ke nan a sake afo del gobierno. Pero ora ke mi a done oportunidad a UPB y al señor Kroon como lider politico, mi a nota ke tin patras del lider politico un maquinaria ke ta conflictivo y ten biaha ta aconseha e lidernan de una manera destructivo. Y esai a pasa con Silvana Serfilia, donde un e diputado de UPB ta fulmiga contra e mismo diputada ke ta su compañero de gobernacion, bisando ke no taba hacer su trabajo de un manera bon. Anto mi ta kere ke esaki no ta bon pa bo ora ke bo ta y manera bo a trece delante aynan. Ora ke tin un coalicion bo tin ke tratele con respeto, con honestidad y no hacer tra tra de puerta cierta cosa y cierto pensamento pa bin tirele en el aire. Y lo mismo de esai siempre nan ta sigui hente de UPB taba ataca a Timoteo Silverio. Nan taba bisa mi tur ora ke Timoteo no ta hace su trabajo, ke Timoteo ta saca informacion de nos gobierno pafo. Imagina bo ke leu e hente aki a yega. Con esaki a mi no ta bisa ke UPB no tin hente bon, hente de principio, claro ke si. UPB ta un partido de principio y tur hente a mire ke loke Boneiru a crece, en su mayoria a sali de UPB comenzando el momento que el mismo Noche Wille estaba con Ramoncito Borges tenia coalición boso a hace hopi cos inclusive Noche mes. A trese algun cas aki en camino den tera. Y tur e tipo de cos aki son cosas di apreciar en un coalicion que bo ta mira el bienestar de nos familia. No ta importa kico chikito ta, pero ora que e familia ta mira que ta yega e bienestar pa e familia einan, e comunidad ta aprecia e tipo de cos aki. Pero loke mi kier bisa con e tipo de cos aki ta que mi ta kere que UPB tin que reflexiona, UPB tin que cambia su forma de trata su parte de coalicion. Anto mi ta bisa bo que mi ta bolbe repeti esaki, Santana a paga un precio masha grande mes dicon porque mismo hende de UPB, alguno de nan ta papia malo de Santana, siendo que mi ta acompañe en un gobernacion que caminda siempre señor Kroon taba parado como lider politico y como diputado siempre mi ta nan donando el man. Cada vez que ta bin, que ta bin con Jeffrey, e ta bin con Marisa, nan ta bin propone pa nos hacer cierta cosa hunto, siempre que mi ta mira que ta el bienestar de familia boneriano, a mi taba de acuerdo. Y pa mi termina lo, pa mi bisa esaki, siempre lo que mi hace mis cuatro aña que mi a keda en e Consejo Insular tabata proteger familia boneriano. Dikon? Porque ora ke bo no tin estabilidad en un gobierno, bo ta manda un imagen pafó masha malo mes, tanto pa el inversionista, pero también pa e familia dentro de nos, o hende ke ke inverti dentro de nos, ora einan ke nan ta mira ke tin turbulencia en un gobernacion, nan no tin confianza. Y esai ta e sacrificio ke Santana siempre a hace, tratar de darle familia de Boneiru estabilidad, ke nan por sigui delante y disfrutar de tur la ayuda ke siempre Holanda ta manda pa nos y ke bo ta mira awor aki ke tin 125 millon, anto politiconan no sa con invertiele. Awor, e pregunta ta, Pa mi terminal ta, si nan ta haciendo esaki ta pa crea como que Holanda no ta cumpliendo con e familia boneriano, pa crea un conflicto entre el holandés y el boneriano y ora ahí nan tin un motivo de division dentro de nos. Lo mismo que nan ta haciendo con el inmigrante. El inmigrante ta da un aporte a Boneiru y el desarrollo de Boneiru y tin grupito que ta papia malísimo del inmigrante. No ta manera anochi a bisa e sindicato, no, mi ke pa tur trabahador bin afilia e sindicato pa nan haya su derecho. No, nan no ta haci esai. Nan ta papia malo, pero nan no ta mira e sacrificio cu el inmigrante ta haci dentro e comunidad de Boneiru. Masha danki. Danki. Otro bia nos ta cobando recibo pe con hopi bien tambe ta politico e ta probecha den mitad e mes e pasa su campaña nos ta otro nos ta manda factura pa Santana tambe. Pero todo caso nos bisa e nucleo di su di su di su mensahe ta berdad tin tin un cos cu no a bay bon awor aki y no ta mi ta bolbe bisa no ta necesario. Sí, anto nochi tin hopi cos mas relevante pa nos discuti cu ne. Hopi cos mas. Tanto fervor asina ki mi ta kere nos a bolbe mira cu gasolin ta subi cu seis cent. Un setenta. Sí. Ke mandi Ik zit in de laga radio. nos Ik papia zit over in de di radio. eseinan. Ik bel je terug. Ja, sí. Dus gasolin a subi, bo no ta tende nada. Nan ta kita kos di mayornan ku kari E grandinan ku haña karta ku nan no Ma por bai. kumpra awor mi a mira leve ta Nina reakshoná? Abo sa haña komunikado di Nina? No, mi no a mira nada. Ok, mi no si oyente ali. Oyente bo ta ali ya? Bon tardi nochi, kon ta bai? Hey Julio, kon ta bai? Ayera mi haña chance di drenta bek, pero mi dis ya ku nochi a bisa ku nos a bai trata hopi ku piskabon. Si. Mi pregunta ta ta, unda tin un lugá ku lo por yuda? Paso temporada di orkan yega. Mi sa ku nan konosé Saliña di Tam. Aha, Saliña di Tam ta pabou di Bopec. Pabou di Bopec. E saliña ei no ta saliña mas. Ke ta? Ta kere su wowo na tera, el a gewoon bira lodo. Ah, oké. Ki mende el a bira lodo en ta produsí kuminda den p'esei e E wowo bagre uit anto. Sí. Awor mi ta pensa, pa pensa riba. Un un hende un hende a yama of a rece despues ta sigur mi ta Shahaira di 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 Rincon mes ku parse ta tin un tempu ta tin e idea pa boka di goto. Sí, pero mi kere mi kere boka di goto a bai bira un tiki, ya ta mi pensamentu, dor ku e ta bibu. Goto mer si ta bibu. E flamingonan ta us'é pa pone tambe te patras ku tres einan. Anto si bo bai na modo di bisa por ta inka boto bo ta bai brua dos kos. Pero ta kos ku bo pensa riba si no paso. Òf bo tin ku traha un artifisial manera sa, pero artifisial orkan ta bai kuné tambe. Sí, ta p'esei mi bisa ku einan ta ta lugánan ku ta habrí kaba, si mi por komprondé. Nan tabata habrí kaba pa awa ta drenta, anto ta diskoba pa e botonan por drenta, anto ya. Sí. Esunnan ku por paga, paga, esunnan ku por paga. M'a komprondé bo, m'a komprondé. No usa salita. Bon. Ok. Danki pa su komentario, weekend. Danki Julius. Sí, dus tin hopi, entre otro piskeria ku ta un sektor ku ta produsí sèn, e ta yama, e ta yama di daña drentando, bo a bisa yam? Un sektor ku ta produsí sèn anto ku piskadónan tin retonan konstante, ke mi awor ku nos ta mira nan trahando riba e e waf e piskadó, pero nos sa ku por ehèmpel Julius mes tin problema pa mara su boto na un bui. Ku a konseh'é mihó e bende su boto, ya e no tin problema di bui. Anto ahorita kon e ta traha, kon e ta traha su bida, ke kon e ta yena su bida? Sí, Dios tin retonan ku ta muchu mas Muchu mas relevante pa nos bai diskutí kuné over di puesto. Sí, mi ta kere loke Santana tambe manda komo komo aparentemente tiene ta yama ku nan no ta pasa dor, pero telefòn ta ta funshoná bon. Suavemente si ta tin hopi distorsio di internet. Sí. Aki tambe mi segun e otro colega radio a cay afo mes, pero en todo caso tin einan Santana tin el a mishi ke e nucleo berdad. Loke a haci haci daño na imagen di Boneiru tambe, loke ta pasando aki. Si, si claro. Pasobra hopi hende ta kere cu ta e pelea entre e gruponan, e popchinan so. Bo si no si oyen e popchinan so e problema ta serio, e problema ta cu bo ta bo ta manda afo Cu no tin stabilidad. Claro, claro. E inversionista. Bo no bira reliable. Si, juist. Bo ta confiabel, bo credibilidad ta baha. Dus ta hopi cos pareu ta pasa. Si, anto bo ta desmotiva hendenan tambe n'e e isla. Pasobra awor aki ora nos wak e comentarionan of nos sigui nan tur ta pesimista. Ay no, nan atrobe. Si, Ay mi ta no. fada. Si, mi yo tur bay cas. Mi, si. Nos por sigui Mi ta asina aki. vota mas. Si, asina la bira. Ke manera ya tin un sintimento ta biba cu No tin un solushon ku ta bai bin ni pa ni pa otro aña elekshon e ta bira segun mi ta imaginá mi ku segun tempu ta bai e situashon lo keda bira mas erg pasobra ya ta Lo bira kampaña ora nos drenta kampaña ta birando mas erg tin ya ta bisa ta kampaña a kuminsá asina aki pero mi ke mende e ta influenshando bida diario pasobra pa nos bai para diskutí típiko nos si laga nos diskutí òf nos bin huntu kon nos ta bai prijs di gasolin kon nos ta bai prijs e kosto di bida mi ke mende. Ta no so pafó ta sinti ku koriente a subi? Ta kone ami ke papia di dje? Òf te kone nos mester hiba e diskushon? Nos ta hiba anda ku nan robes, anto atrobe nos ta boneriano, ta nos ta keda manera un ka un ka di koi loko. Literalmente un ka di koi loko. Nos ta diskutí aki nanan, no, abo, ami, abo, ami, anto aki nanan nos ta keda saka binti dòler, kada seis luna binti dòler. Nochi koriente a subi. Bast bar bárbaro, gasolina a subi bárbaro. Awor, kasualmente mas skibi be tambe un otro instansia gubernamental a sigui ku forsa di kompra bai sky high. Den 2024. Sí, pero mi a bisa e e regla di oro ta, mi forsa di kompra subi, pero e regla di oro ta Entrada mester ta igual cu salida. Ya, Ki ora como ta tecnicamente como ta pone banda di mi Pero no con ci. e e costo di bida. Sí, dus eri e comunicado ta bisa costo di bida, no costo di bida no, Forsa di compra. Forsa di compra a subi na 2024. Sí. Literalmente mas hende ta tin cen den saco pa cumpra mas. Correcto. Anto na mes momento e comunicado ta bisa tambe dicon el a subi tabata tabata pasobra. Kinderbijslag. Sí, studiadanonan a haya hopi compensacion. Hay kompensashon di koriente, hay kompensashon di hür, hay kompensashon kende bai slaga subi ke manera tin mas sèn pa move. Pero e salario si a keda mesun kos. Korekto. Entonces e entrada ke hende mes ta produsi a keda bou, anto nan ta bibando, nan ta depende ori Di e kompensashonnan. di e kompensashonnan pa Ku no trae. ta destiná pa nan, ta destiná pa kria yu, etcetera. Si, anto ku no ta struktural tampoko, no? Korekto. Pasobra esun di hür di kas ku esun di koriente tin fin na dje. Ta di, espera. Oyente bo ta liña. Oyente bo ta liña? Hallo? Mi ta observa. Ya, awor si, awor si bo ta ei. Na varios ocasion mi ta tende hopi hopi hende cu ta hunga rol di politica, nan no no ta un politico directamente, en bes di nan. Bo ta cay afo. E ta ainda? Nan yuda wak hende ku no ta politiko ta purba di. E ta kai afó. Mi ke pidi señor Orban disculpa pero e ta e ta kai afó pasobra sa ta kiko ta pasando. Tin un distorsio técnico. Bo ta papia despues ta kibra si bo ta bole papia despues ta bole kibra. Dus tin un kos ku nos ta spera ku si bo yama bek nos poñ'e. Pero en berdad e e e e punto ei tambe ta un kos ku nos mester diskutí den Eilandsraad. Mester tin yama ekspertonan bin duna nan datos. Kiko ta pasando ku e salario? Kiko ta pasando ku e kompensashon? Ta bèrdat, mi a yega bisa aki den un mucha muhé ongehuwde moeder ku tin tres yu, lòs ku el a subi su sueldo mínimo ku sinku shen dòler pa luna, a subi su kinderbijslag tres be dos shen sinkuenta, mi a kolpa fásil, dus el a haña mil dos shen sinkuenta èkstra den su sak. Pero mester siñ'é si kon ta bai òm kuné. I di banda dje si si e aya banda e kosto bira karu kuminda pasobra ta e basis kosta ta kuminda ta bira karu transporte publiko no tin e ta karu koriente ku awa ta karu hür di kas ta karu i bo usonan personal ta e sinku sektornan ku nan ta usa pa pone bida melo si nan subi riba e koopkracht ki nos ta gana ta nul koma nul nos tin oyente si oyente bo ta na liña oyente bo ta na liña. Ya, bon tardi, bon tardi. Sí. Anochi, un feliz tardi. Awor sí, m'a tende awor sí. Locual cu m'a trece awor riba dilanti ta na unda cu mi ta ripara, observando pa varios dia caba tin hendenan cu ta sinti nan manera ta un politiconan ta, tin hende cu no ta biba ni na Boneiru, nan ta papia di tempo nan tin 65 aña, tempo nan tabata den politica, tempo nan ta kico. Pero awor aki nan Boneiru mester hende pa yuda drecha traha pa e isla bai padilanti. Ja, duidelijk. Anto. No scucha radio. No scucha radio, señor Orban. Scucha, scucha, scucha nos. Na telefon. Ok. Bon, ta lamentable ta bolbe hasi mesun kos. Finalmente nos ta nos ta na Bonaire nos ta totobia ku internet ku esina. Ok, dus pero e ta komprende su mensahe. Su mensahe basikamente ta bisa ku tin hopi hende ta mete den politika sin sa di Susi tabata bisa. Bo a tende Susi su programa? Sí, ma parcialmente, no Sí, tur Susi cos. ta hopi skerp y hopi fuerte tambe den su, vooral riba dos punto cu mai hopi fuerte cu ta bisa su nan mester busca mas conocimento di politica, di gobernacion, di e spanningsveld cu tin. Sí, No sí. drenta pa drenta so, bo tin tin mas tin regla y wega cu bo mester sa na mas mihor posibel. Sí, ta Sí, mes, ok, mi nos tin oyente? Oyente bo ta lia. Nochi Emeralda. Ya. Un bon tardi. Nos a caba tene un lider politico bisa cu la sinta cuater aña den gobernacion di Boneiru. Ami tin nada contra. Tende, ami no tin nada kontra. Anto e ta bisa tambe ku nan a nombra un deputado sin ku a bis'é nada. Mira kuantu miembro di Konseho Insular a basha gobièrnu abou, ami ke pa bisa e pueblo, si ku nan a nombra un deputado sin bisa bo nada, awor ami ta puntr'é dikon abo no a basha e gobièrnu aki abou? Pa motibu ku sinkuenta i piku voto ku bo tabata tin, Ami ta keda straño ku bo ta tin e kurashi ei. Anto ora ke bo ta sali kana, sali papia manera no fui, anto bo ta bin bisa e pueblo aki un kantidat di kos anto bo no ta mira den bo mes seno. Masha danki. Mi kier a pidi e lider politico ei Contesta. Bo tin cu bay cerca dje den otro manera si nos keda laga bo sa discuti cu otro hende ta drente ora. No. By the way, mi ta defendiendo hende pero mi ntende bisa cu nan a nombra un diputado sin bis'é. Nan a bis'é cu nan tabata ataca su diputado, Silvana Servier. Ta tin cliques entre diputadonan, otro diputado di UPB ta bisa cu su diputado ta traha bon. Esei mi a comprende. Pero ok. Si e ke e tin e ta kere lider politico conoce ta ken nan por yama otro. Nan por diskutí ku esei. Nos tin diskushon mas amplio pa papia riba dje. Un dje puntonan tambe ku mi a mira i despues mi a bin haña sa kon dikon e no ta wòrdu apliká riba nos isla ku tambe tin deseo pa nan tresé den Eilandsraad ta e kaso ku a tuma lugá na Sint Maarten kaminda ku a bisa ku te ku binti meter despues di hoogwaterlijn ta tereno públiko. Binti òf diesinku? Diesinku, si, diesinku ta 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 tereno públiko. Ta nifiká ku tur hotèl Ku tin kanti awa akinan ku no ta permití nos hende na landa ta violando e lei. E ora mi pregunta ta dirigí atrobe n'e ámtenar, no n'e polítiko, pasobra e ta den lei. Anto un ámtenar mester aktua riba tres prinsipio, ophetividat, dus no wak distinguí ku ta Emelay òf ami, independiente i den kuadro di lei. Nuende por hasié nada. Ni un politico. Si e cumpli cu eseynan, e ta un ambtenaar ejemplar. Mi pregunta ta, dicon ambtenaarnan no ta sali en blok, hunto cu nan hefe si ta necesario, hunto cu polis si ta necesario, y bay na tur e doñonan di hotel bisa, dentro di tanto tempo boso ta haci e lugar aki, e playa aki accesibel pa nos pueblo. So dicon? Mi ke pueblo comprende mi bon ki mi ta bisa ho. E tereno kanti playa ta un tin un balor ekonómiko inmenso. No por nada tur hende ke biba i traha kas kos kontra na kanti playa. Esei ta produsí sèn. Pero kanti playa riba un isla tin un enorme tin un enorme balor kultural i sosial. E ta e lugá kaminda nos hendenan, pober, riku, pretu, blanku, por rekreá sanamente, por enkontrá otro i fortifiká lasonan sosial, solidarismo ku otro. Dor di priva nan, bo a priva nan di nan nan laga mi yam'é propiedat kultural sosial. I e di tres di mas importante, pensa lógiko. Ku bo ta duna bo tereno, ku ta bo propiediat, ku Papa Dios, ami usa e palabra Papa Dios a duna bo, so no senan ta kreyente, pa otro eksplot'é bira riku, anto ku abo mes no por us'é mas. Bira riku, anto manda esei afó. Anto manda esei afó. Anto abo mes no por us'é mas. Ki no tin ningun, pero ningun lógika den dje. Absolutamente no tin logika. Bo tiene bisa mi, y mi mes bisa mi bo tambe ta den Eilandstraat. Mi ta explica nan kico Broertje a propone y kico amo a propone cu toch nunca un sosode. Oyente bo ta Sí, cu Rogers werkelijk bon. Dal bay Rogers. Sorry cu bo ta bo ta purba drenta bon drenta. Sorry. Dal bay. Sí, so mi trae un taña bo ta mi telefon. Bon si bon tardi, bon tardi na bo invitado, na bo compañero anto. Tur ku ta skucha. Abo ta siña, ami ta siña huntu nos bai dilanti. Mi di la mi ku korigí bo, so Yanchi Yanga nunka no tabata komandante di brandweer, pero Jan Yanga si su yu. A ber si Yanchi chikí, sorry si. Ah ok, si si kleine Yantje. Ja, si kleine Yantje, kleine Yantje. Pero wak, e punto ei si. Wak Willem, bo kuminsá no ke men di e kos ta vervel bo ne. Mi men di mi no ke bai den detaye si profundo, pero si ta ami ta MPB, mi no ta MPB, pero si ta ami ta MPB, manera IPB ta atende e kaso aki politikamente, lokual sali den prensa, IPB ta hopi robes den e senario aki, punto. Si, ta uno. Pero si ta ami MPB, basa riba e reunion di dia 21 di di e luna aki djamas awo, ke men ami ta si ta ami ta MPB, mi ta warda te djamas mainta prome ke e Reunion públiko, si si nan no yega na akuerdo ku otro, si, anto e ora ei di mes e MBB mester kita su seks MBB, anto ora e funkshonario nobo, anto ora ta bin validá. Ja. Bon, esei mi ke bisa. Ja, duidelijk. Bon. Nos no por duna nan tur strategia polítiko pa nan bira muchu sabí tampoko, no. No, no tin hopi strategia ku por sosodé, sí, ta bèrdat. Pero no tin sentido pa discutié na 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 mesa. Broertje Jan pa evita esey kier a introduci un belasting di costa. Osea di privilegio paga un Ami kier a introduci bisa te di mei mei di tur e casnan mester habri un hanchi pa haci accesibel na Penstraat na Corsou tene hopi bisto pa nan por bay laman. Niun no a prospera pasobra e coalicion a bisa no. Nos no ta bai den e liña ei pasobra ta bin kaso kontra e korte ku si mi na mi manera di pensa tiki konosé mi ta tur hende ku lo hasi kaso kontra e gobièrnu lo a pèrdè. Meskos ku awor aki. E lei por bisa dor ku e kosta tin ku keda liber òf bo tin ku hasi aksesibel. Aksesibel ke mende bo tin ku di un forma u otro hende mester por yega. Si, si es. Bo ta bia bo tereno òf ta den parti di un kaminda. Bo tin ku perkurá pa esei. Korekto, duidelijk. Oyente bo ta nia. Bon tardi, bon tardi Nachi. Bon tardi. Bon tardi na bo y bo compañia tambe. Dal bai. Mi ke bai den otro hanchi aki. Tene un problema. Esaki den hanchi Kaya Kamari. Un bia mas. Bia pa tambe bisa caba cu e hendenan cu ta core auto ora ta subi Kaya Kamari por fabor no coloca bo man pafo di auto. Corecto. Ki dia ta tin te hasta un mucha su cabeta afo. Jesus. Ta dani djo no tin auto ta bin contrali. Si. Esaki ta pidi tur hende cu ta core auto ora subi Kaya Kamari. Paga tino, so ora ku nan a topa otro nan niun ke ban fe kamin ku otro. No, korekto. Ta vários di nan a dal spil ku spil kaba. Si, e kaya ku mari be nan kobra de bon ta esun ku ta konektá e dos kansi, eigentlik un kaya, kaya Monseñor Nieuwind ku ta pasa tur rònt, e ta konekt'é nan dos. Si, si. Asi e kos. Tòg e ta drenta na na kas di pegá ku defuntu Frank ei, enton e ta sali na defuntu Yanchi. Si, exactamente. Correcto, bien nan compra. Nos a tene cuenta cu nos cologa bo man pafo. So una vez cu e auto cu e spil, e ta coge bo man tambe. Ja. Ok. Duidelijk. Bon bon. Un danki ta un advertencia hopi balido di seguridad pa nos hendenan. No la wak bo yu ora bo ta den hanchi of en berdad si bo tin un contra un contraman ba kant di caminda numa pasobra duna espacio pa pasa pa bo tambe por pasa safe. So si bo san dos pasa riba e hanchi smal ei bo san ta por dal den otro. Pidiendo bek dus ba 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 vocifere zuiver. Of e ta keda liber of e ta accesibel pa tur hende. Sí. Anto e e di dos ei ta deber di e constructor di e proyecto pa e sòru pa e accesibilidad ei. Sí. Toch? Sí, sí, pasobra No ta gobierno di ku sòru. Pasobra nochi a menshoná un proposishon di Bruce tabata pa introdusí belasting. Belasting di kust, di kosta. Pasobra bo tin privilegio, ta bo so tin e kos. Pero esei no ta perkurá ku ta keda liber. No. Sí, ke mende ku mi ta duna bo pa bo usa, pero bo tin ku paga mi algu. Sí, pero esei ta bo tin ku. Riba limitá e pueblo sí. Pero Bruce a hasié den e konteksto ku segun e pa lei bo por a kit'é bèk. Anto el a bisa, Well, úniko ku mi ke pidi ta duna nan, Bo duna. kit'é bèk No, ta ken a dun'é? no, pasobra e no ta tine ku, ku, ku eigenlijk bo no por, bo ta tin un lei ku ta obligá e hoogwaterlijn. E ta tin e konosementu ei. Oké, oké. Dus e ora el a bisa den su manera simpel di pensa, Well, paga nos komo pueblo pa e privilegio ku bo tin pa usa e playa. Oké. Esei, Pero ori, ori anto ba, amo a bisa, no. ori ba geef an ku bo a dun'é. Korekto, si. Anto, anto wes a bisa, e, e, e tereno hasta ku a wòrdu duná promé ku e lei. Na diesocho sinkuenta, anto Burgerlijk Wetboek a drenta diesocho sesenta i kuater, dus e hende no a krea niun sorte gewoonte recht, nada. Simpel e pidi mester ta liber pa pueblo of aksepsibel pa pueblo drenta. Oye bo ta lia. Kon ta nochi, kon ta Emiliano? Si Yont, kon bai? Mi a skucha Emiliano ta bisa ku e ko bira manera un show, mi ke bisa e ko bira manera un novela, so tur dia e ta hopi bezig no, ta dor di e show na aki mes Mi a tende amistad cu Reagan Chichi. E come den show tur dia nan ta hari haci chiste. Ta tres vez a steal the show e dianan aki. Sí. Reagan Chichi, Saludos fe, Gisberto Engeland a dor cu Jolinda Kraan. Nan tres por tende constant. La Pero putra bo tambe pa bo dirigi e cu cos. ami Bo tambe tin mi cu mester bisa si e cos ta manera Sí, ta. Sion tambe Sí, ta Sion tambe. protagonista di e cos. Sí. Mi ta Te broma bo manda nan bay tuma dato acerca bo. Dato di Ay, di suceso esey ta tin? Mama nan be tuma dato di di e belastingnan di logeergasten ke ta traha. Bart Stelder splika bo ta kon kon nan a partie ku. No, no, pero nan a bin pa mi, pero e e ainda mi a haña informashon korekto. So mi a bisa nan paga, boso a paga belasting, nan di ku mi ku Bonata a purba su best pa pone tur hende paga belasting, pero Sí. tin siguransa ku tur hende paga. So ainda mester bai investiga esei. Pero esei ta otro kaso. Korekto. No, chi bo sa ki mi a bel bisa un kaso mas serio. Nan a nan a kore yama un reunion di urgensia. Pa nomo un diputado. A bay ki tene e ultimo cuatro añanan aki un reunion di urgencia pa e asunto di prijs di ticket cu nan mes a reclama ayi? No. Pa pa haci Of e pa nombra un diputado? Pa nombra un diputado la bay den tres minuut segun mi. Nunca mira un cosa asina aki. Si, si, si. Of un reunion op spoed pa Nunca. A mi mehora tene inversion den spoed turismo. A mi kier sa laatste cu mi tene cu na Bonaire nan yama reunion urgencia ta den tempo di covid segun segun ami si mi ta era. Mi sa cu boso tin memoria di Si, esaki. pero kico bo ke bo ke conclui nan? A ami ta Ta mi ami mi tin ta dos conclui cu conclusion, mi di tin conclusion, bo si abo prome si, bisa bo conclusion. Mi conclusion ta cu pa e tres P'nan tin urgencia. Bu tres P'nan cu nan ta, placa, posicion cu poder, esey tin urgencia. Awor permití mi dos minuut pa mi papia ku Yolinda, so por ta Yolinda skucha mi. Yolinda konta, konta ku ta na sede. Skucha Yolinda, mi a tende bo a bin ku un komunikado ki dia ei pa baha prijs di ticket pa studiante. Mi ta eens ku bo. Si bo ta serio i mi a motivá bo tres koleganan den frakshon pa yama un urgensia, Mi mes a bula bin Boneiru, mi a yuda bo, boso bo di riba studia lei. Nos a hasi un bestemmingswijziging pa e lei di tourism tax. Cambia e bestemming, pone ki esèn por bai na ticket tambe of pa no ticket di studiante. Nos cuminsa local prome. Ku tur hende ku un cedula valido na Boneiru pone sikiera shen dollar di rebaho. Mi a berekenen, mi tin e calculacion, mi a werk e uit, ta implementa, mester implemente, e ta kosta dos miyon dollar. Pa aña? Pa dos miyon. Sí, pa dos miyon dòler, hendenan na Boneiru ku un sedilo válido por haña dos bia un rebaho di shen dòler riba nan ticket pa bai Aruba òf Kòrsou. Ok. Dus mi a mand'é pa Yolinda. Mi ta spera Yolinda kapt'é pa nos por sigui. Bo a mand'é por eskrito p'e tambe? No, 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 che te lo mand'é den laire aki. Bo mi sa, pero mi sa. Pero polisía nan ta tende, no? Pasobra nan ke tende bèrdat. Mi no sa anto. Nan ta tende. Cosa tiene ta ser, mi ta tin un, mi ta tin un amigo no, wak, mi ta tin un amigo, ta bisa, awor nan bisa e programa nochi, no, mi ta tende koe, ta traha den aeropuerto, tende koe loco nan nochi ta papia, enton un amigo sigui volg, ke ta haci, e ta bin cu un transistor radio chikito, e ta canta bay te pabou, Tras di un par di telefòn, un or bati e ta sende so ta sinta skucha. Pero e ta bisa tur hende, mi ta tende porkaria di nochi. Ke ke hubo mi bai pa la in sede di UVB ku un speaker pa ke yo esi e por tra? E bo lo ta, mi no sa, ta bo no in cambio den tur kos tampoko. No, señor, bo manda del aire ki kaba ta yega su destino. No, chi, mi bin pa bo tambe. So bia pasá pa laga mi sera kaba bati mi, pero mi bin pa bo aki. Ba bin ku e asuntu ku si mi ta bai papia ku Hulanda pa Hulanda yuda baha prijs di ticket. Wak no, chi, ta dos ku tin. Hulanda por supsidiá, nan tin e sèn pa hasié, pero dor ku ta un situashon polítiko nan ta keda hunga ku bai i bin. Pasobra awoki mes e minister a pas aan e lei ku ta hasi e rutanan openbaar vervoer, pero e ta bisa bo tambe na mesun momentu mi ta mi ta pasa na e lei, Pero mi no sa unda mi ta haña e sèn pa implementá e lei. Anto p'esei ami su solushon ta, si bo pa wara Hulanda den miéntras nos ta den negosiashon ku Hulanda, nos ta usa e sèn ku nos tin disponibel lokal pa ba lokual ku nos por ba en afhanklik pa Hulanda sigui bah'é 100%. Bo a komprendé ki mi ke mendi? Mi ta komprendé bo 100%. Mi ta mi ta bin bèk pa bo. Bo ta gosta tambe pa mi bin bèk pa bo. Tende aki, tende aki. No laga Hulanda hasi no tuma nos hasi. Nos no tin peis ki bira nos kabes, nos kara no ta, nos kara por ta mahos, pero e no ta di e otro koi. Si bo traha un lei ku tin konsekuensia finansien, ken bo ta bin bisa mi ku bo no sa unda saki sèn? Ta ki ta ta kua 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 Pero no, gobièrnu mi ta bisa hulandes bo, bo tin rason, no mi ta por komprende tòg, ki bo bo por ke traha un men, lei esei ku ta ta un, kosta sèn, bisa mi si, ta mi ta traha un komprende ki lei bo ke si, men di, bo ta traha un e ta lei si bira ku bo un. tin ku krus'é koe, pero mi tin sèn pa duna bo krus'é, pa ki bo traha Sí, lei? pero no achi, no achi, e ta bira un bataya hurídiko. Bo tin 100% rason. Si Hulanda bisa mi ta traha un lei, pero mi no ta kumpli kuné, nos tin ku bai korte. Pero bo mester tambe e juridische gevecht ta tuma tempu. Por esempel mi bisa bo, No, den pakiko bai afwacht korte? di e Tweede Kamer ta representá mi komo pueblo? Awor si Tweede no si Tweede Kamer tin años a hasi a a a bringa pa nos tok, ba ba mira nan a logra un ko? Bon, mi no sa, pero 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 mi Ok, tin ku bon. mi tin ku sali No, for pero dje no punto di si, bista. atrobe e ta keda meskos, pa nos bai Tweede Kamer, pa nos bai lobby, E ta tuma tempu. Mi ta Mientras nos ta komprondé. luchando, mientras nos ta bringando, nos ta usa diestres miyon nos tin pa aña. Abo sa unda esei bai? Ok, no, A mi mi sa, ta. 62 Ok. miyon. Mi, mi, mi no ta, mi no ta klar den, den, den politika, den diferente kos, pero e, e, e pida ku bo a bisa ei, un, segun mi, si mi ta robes, Clark mes lo yama, lo kontradesí mi. E ta bisa ustedes, si bo kuminsá paga e koi, ta nifiká ku later ta bisa bo, bo por tur kos. Porque bo mes ta horca bo curpa en bes di usa sen cu e mes ta responsable p'e, bo ta core sali dilanti usa e fe di bo mes pochi, e ta bisa bo ta bo por. Mi no mester yuda bo. Nos ta haci un parti, nos no por haci full e parti. Ma ta mester mi ta bisa bo, mi mi ta haci su punto Rubel, su punto ta zuiver. E punto cu si Jonabel ta cu e discusion aki, ta tur cu pasa den Eilandsraad. Shen shen, si si mi ta discuti. No, si, awel, wak, mi tin un solucion. Emilaila, mi tin un solucion. Abli? Pasobra mi a tende ku nan masha, mi tin un solushon, pasobra mi a tende ku nan masha rabia ku mi ku Emilaila, ku Yeni, pero no ta nada. Nos a saka tur e nuevenan for e raad, anto ami ku bo ku Emilaila den de raad, nos a wak seis mañana nos a bai bataya riba kere esei ta un bon solushon. Entonces, pero e problema ta ku pueblo mester vota pa nos, si, pasobra ta esei ta e problema awor, ku tin hende ta manda den eilandstraat ku den bestuurscollege sin pueblo a vota pa nan. Ata nos ta den, awel, bo sa kiko no, ma e pueblo, nos ta den na birou. Ken ku ta den na birou tòg bira kon nos ta den na birou, wak nos bo logra. Pero nos ta den birou, nos por manda tampoko. No, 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 sí, pas, pas, no, sí. A, a, pasado mucho ku e, e consejo ma, tin mas poder que diputado que no bro anoche. Ay no, anoche na como de No, pero bota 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 creado un structura ku nos ku nos no ta den. Bota para nos bay sinta den bureau, hala diputado ma bisa na tende esaki mester sosode ho. Dikon anochi? Abo ke mester sosode woki. Bo ke ta sosode woki tambe por sosode. Ah, ta por dikon no. Ta politica nobo ko para Ah, ta nobo ta, ok, ok. Esaki ta nobo, esaki ta nobo. Ok, ahora mi ta pidi bo, mi ta pidi bo san Tur dos, duna e masenta dos dia pa mi kustumá ku e nobo. No, asina e bisa honesto mi. Mi mes ku ta yòn kustumá ku neso. Ya bo, Tur dia di eso nobo si. na Boneiru. Ah bo. Anyway, dai mi laga boso. Dai bo le bisa saludos pa Reike Chichi, mi amigo di afecto. Ok, danki. Señor for di Hulanda. Sí, anto el a menshoná algu Ku nochi pasá mi ta mayoria bes ora mi ripara ku ora bo ekspresá ora bo bisa algu nan ta yena ke hasi bo partidista mesora nan ke mará bo na un kolon enton ami tin un tehe di e koe imposibel ku un hende por ekspresá lokual nan ta pensa di e gobernashon òf lokual ta pasando politikamente enton bo ke dun'é un koló ah no pasobra e ta partido ke enton p'esei e ta bisa asina e ta partido ke p'esei e ta bisa asina ta reafirmá. Te ainda con baho nos ta pensa. Kemende cu un hende mester ta asocia cu un partido pa euri numa e ta expresa na fabor of contra. E no por ta gewoon ey ami como Valeriano ta mira gewoon payasada ta pasando. Pero ta bay ba pio. Co-fundador, lider di partido tin otro opinion, nan ta pone den un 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 hockey di color politico ta contra su partido. Sí toch? Un por toch? Hasta nan bisa Josiah lo lanta partido cu nochi. Tambe, como que mas erg ainda. Mas erg ainda. Bo ta pasa, ami ta pasa masha contento mi tende cos ei. Ami tambe, laga mi keda optimista, laga mi pensa, considera ta con gewoon nan strategia politico, pasobra den siman ka pasa y despues cu djabierne aki, como djabierne siman pasa como a sali for di Bos di Boneiru, mi a tende energia ta color blauw, mi a tende energia ta berde, mi a tende energia ta cora. Ros tur sorti como a tende. Pero menos cu energia ta pa e bonerianonan. Sí. Pasobra den mi trabao caminda ami ta purba haci, ento bin dilanti mi ta purba ser mas neutral posibel. Hamas y nunca lo bo tende mi Laila ta partidista pa ningun partido. Pasobra ami ta parti di principio. Si e coco bo sta haciendo no ta sirbi, te si lo mi keda pensa, anto si lo mi keda pusha te dia e cambia. Pasobra asina ke nos por sigui. No, bo tin Anto razon. Sion ta un refleho di e conversacionnan cu ta andando. Cu e cu a bira un wega pasobra ta Imposibel un hende por capta y procesa e cos cu ta pasando aki. Ta como un wega, me ta wega ta haciendo cu nos representacion. Como un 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 dos siman, tres siman di un relacion amoroso ta going on anto nos no tin co, nos no por yega na un solucion Nos pa. tin cu wak wak anto laga nan haci loke nan ke, anto si nos bisa algo nos ta contra nan. Mandamente carta No, bon bisa mi kiko, no, paso bon bisa mi kiko, p'esei mala kiko, pero ami ke sa ki si bo no hasié mi ta kit'é, ke meni, ta ki ta pasando? Ma ta mester bisa bo, bo atrobe no tuma mi nomás, pasobra un bek bo lo bo yera Facebook yen ta bisa e bieunan ta papia, bai siman pidi dami dos dia pa mi Mas kustumá. erg ainda nochi, e siman aki, hende, amo a mira, kemo ke hende na bin front of the line ku nos no sa mira meka, meni, mi ta meni, ta kiko ta pasando? Sí, no, bo tin rason. Bo tin rason. Anto e ta tristu pasobra e no ta duna refleho. Bo a bis'é bia pasá, bo ta desapuntá den bo generashon ku si ta asina ki e generashon aki ta bai kara. Ah sí, pero mi a bisa anochi tambe ku ta un grupo ku hendenan ku tin kapasidat. Sí. Por ehèmpel, awe mi ta bin, ora mi ta biniendo mi ta pensando, bo tin Nina, bo tin Angelica, bo tin Hennyson, bo tin Clark, nos tin Yolinda, Joselito, Weber, ta mester un grupo di hobennan ku tabata òf ta por ta duna maneho na nos isla ku tin e kapasidat. Mi no sa si ta esan ku ta konsehá nan òf e diferensia politikonan ta pone ku nos no por, ku nos no por yega na otro. Pero imaginá bo e grupo di hoben adulto aki dirigí riba un meta pa Boneiru. Anto tur e relashon amoroso aki no ta eksistí. Gewoon pone diferensia un rato na banda. Bo ta ku bo. Awor e ta e ta desmotivante ku pa krea lidernan nobo den politika pasobra nan ta bin kai den e mesun grupo aki. O no den grupo aki so, pasobra e grupo aki ta esan ku ta e ultimonan ku ta den maneho, pero esan prome ku nan tambe ku tambe ta sigui e kangamento esaya. Anto nan ta E rey na cabes di e gangamento Isaya. Mi ta bisa un kos ku ta hasi doló, pero mi ta bis'é, Si hóbennan di Boneiru ke. pa dirigí Boneiru ku nan kapasidat, ku nan vishon, ku nan nobo, no drenta partidonan bieu eksistente. Sí. Paso dikon? Paso e partido bieu eksistente nan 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 stramin, nan sistema ta asina ingebed ku ku e hoben no tin chèns den e partido ei pa e desaroyá. E no tin. E por bin ku kuantu idea ke ke, e e idea original di e partido ta strob'é. Bo mester tin un kos nobo, kisas pa temporal, un kos nobo ku bo ta mira e kambio un be. Sí, claro. Anto kisas ke e nobe no dura, si e kamia ta dura 12 aña. Ami ta konsiente ku ta 12 aña, mi e e si mi mira bèk, 12 aña e pa bo si tabata e balor agregá den polítika di Boneiru. Sí, pero. El a kambia sierto kos. No, si no ta, anto. Por si e ta bai bèk te ke bieu Laga nan. mi añadí tambe ku no ta solamente laga e diferensia na un banda, pero tambe e keda habrí pa bo siña. Korekto. No bira arogante. Yega bula ba awor ki ta bo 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 lei tin ku sigui. Paso tin hopi mas tei prome ku bo, tin hopi mas aktuando òf profilando òf hasiendo nan trabou prome ku bo. Anto tin hopi ideanan, tin hopi vishonnan prome ku bo. Ke men di evaluá, keda dos pia riba tera, anto keda Íntegro. Sí, di kos mas importante. Pasobra integridat tambe ta ta un rason dikon nos ta diskutiendo awor aki. Sí, pasobra bo ke subi salaris, sí, pasobra bo sa manda, bo sa ke manda tereno, sí ke hala kasonan di politikonan atras. Sí. Ke manera poko koko nos ta, pueblo ta gewoon sinta wak show. Ha ta, te koe tin, ha ta, te koe tin, ha ta, esei tambe. Ke manera nos mester keda flabbergasted di kon ku ta Ku pasa. tantu kos ta pasa den gobièrnu, ménos esun ku tin Sí, ku pasa. anto mientras ku nos ta wak e show ke nos ta hasi, paga televishon, paga radio. Recibo Di 200, corriente tal. 300 dólar mas tantu. Sí. Por entrada así no. Ke meni e ta gewoon un un dinámica ku ta um, squeeze e pueblo. Correcto. Un squeeze, anto e ta un be e ta yega un punto ke ta gewoon un bergwensa. Ke meni dia 21 atrobe ban wak e show. Ban wak show. Ban wak show. Ke meni Ta ami goed, ta eh, eh, at this point zorg pa bo tin Energia. popcorn. Ya ta e show ta dushi. Sí, sí, ta dos kos mi ke hasi pa serio, pasobra esun di bo ta hopi serio. Corda e chiste di Vale Cruz cu dja dja dia 21 tambe bo ta mira e nan ora nan yama nan presentielijst. Sí, sí. Esey ta un, esey ta es un joke, pero esun serio ta berdad, pueblo boneriano usa djamars pa bo san sinta scucha no como partidista, no como fanatico di ningun partido, scucha bon y analisa kico lo pasa djaweps djamars awo. Unda abo ta Den e sala ku bo representantenan ku bo a pone, unda bo interesnan ta wòrdu sirbié den. Skucha bon ku bo ta mira, tende ku bo interesnan ta wòrdu sirbí den e sala di pasa gran kaminda abo ku bo voto kuater aña pasá a pone nuebe hende sinta. E ta bon? Einan nos ta, si. Anto e ta karchi, entrada ta gratis. Si, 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 si. Bo por drenta físiko, ban bisa 40 hende por drenta den. Energia ta hasta broadcast riba Facebook. Energia ta, ta, mi sa ke ta riba Facebook, mi sa ku tin un otro kanal ta hasié na kanal 25, esunnan ku ta, ta bisa afiliá na Flamingo TV. Flamingo TV. Dus tin tur kaminda, radionan ku sinan ku ta pas'é, pa bo skucha komo votadó. No komo fanátiko, komo votadó, kiko bo nuebe representantenan ku bo a pone kuater aña pasá lo hasi na bo interes. Te djaluna ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.